saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩ saa 3:30 sya wĩoo, nĩ na wĩkwatyo kana nĩ watinda nesa Wakatano wa ũmũnthĩ. Nĩũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo, nyie nĩtawa Robert Mũtuku, nake Sharon Ndinda etwalela maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Eka twamba kũnengeleelya ala tũkũmbanĩsye ateo kwa ũkuvĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Mũtongoi wa Wiper Kalonzo Musyoka kwa ĩvinda yĩngĩ kũthingĩlĩla kana ndeĩsa kũlikana na silikalĩ ya Kenya Kwanza. Ĩseso ya kũthima waĩlu wa maminista oloote kũendeea kwa mũthenya wa kelĩ kwĩ ũmũnthĩ. Ndongoi sya kyama kya UDA Mombasa kũkathĩĩa kwolotwa kwa Hassan Omar ta mũandĩki mũnene kyamanĩ kĩĩ. Na Mercy Mawia, ũla ũnaĩ mũtangaasi wĩ nguma kũthũmũw'a kwĩ ũmũnthĩ kũya kaũnti ya Nyandarua. Vilingi wa maũvoo. Tũnengelelye mawoni maku kwĩsĩla 23915 wambĩĩe na ndeto Mũtongoi TV. Twĩambĩĩa maũvoo maitũ nĩ kana mũtongoi wa kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka kwa ĩvinda yĩngĩ nĩwathingĩlĩla kana ndeĩsa ũlikana na silikalĩ ya Kenya Kwanza kwa nzĩa o na ĩmwe, aiweta kana silikalĩ ĩĩ nĩvalũkĩtye mwene nthĩ. Aineena kyathĩnĩ kya mathiko kĩsionĩ kya Ngelani va kaũntinĩ ya Masakũ, Kalonzo nĩwaweta kana silikalĩ nĩyaĩlĩte kũĩkĩĩthya Akenya ala manaaisye mathayũ ĩvindanĩ ya mĩatĩanĩo nĩmakwata, kana nĩmakwata aki, vala ĩngĩ waelesya kũema kwĩanĩwa kwake nĩ amwe ma maminista oloote. Daniel Mwongela nũkũelesya. Mũtongoi wa kyama kya Wiper nĩwaelesya kana ndeĩsa kwĩtĩkĩla kũlika silikalĩnĩ ya Kenya Kwanza, ndamĩweta ta silikalĩ ĩna ũlũsani, ndenda mbee mambe ĩthukĩĩsye kĩĩo kya ma Gen Z na kũĩva amũika ala manamie kũmĩa maandamanonĩ na angĩ matiwa nĩ thayũ. Ĩngĩ, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka nĩwaelesya kũema kwĩanĩwa kwake nĩ nzama ya maminista ĩla ĩnolotiwe, ndamĩweta ta ĩtatanĩtye kũmina mathĩna ma ũlũsani ala maendee na kwĩkũmbĩla nthĩ ya Kenya. Waziri anayehusika na mambo ya ndani, internal security, kama anataka kumwamrisha Inspector General wa polisi atumie tear gas ama nguvu fulani kisheria, ni lazima aandike in writing. Kwa sasa wakati ule ilikuwa Kindiki ambaye anafanyiwa vetting. Sababu moja watoto wanalia, yule alikuwa waziri anawaua, anakuja mbele ya vetting committee na kusema criminals ambao waliingia bunge, criminals. Watoto wetu ni criminals. Na atapita. Atapitishwa because wako na nambari. Lakini kwa upande wetu, those nominees wa serikali ya Ruto, sisi wenyewe hatuna imani nao. Wengine historia yao inajulikana. Na imefika wakati ambapo lazima Wakenya wasimame kwa uadilifu na kusema mambo ya ufisadi imefikia mwisho, thanks to Gen Z. Hata nyinyi gavana huku, mjue mnamulikwa na hao watoto. Nĩ ũneeni ũla waendanie na wa Wavinya Ndeti, na kĩũla ndaneena mbee wa ĩkomano yĩĩ yĩla ĩvikĩte mathikonĩ, waelesya kana nũkũendeea na ũthũkũma ene nthĩ ate kwĩthukĩĩsya ndeto sya ũteti kuma kwĩ ateti ala meenda ũlikĩla ũthũkũmi wa silikalĩ ya kaũnti ya Masakũ. Nyie mbaitũ nĩmwanengie wĩa nĩmũthũkũme. Ngewa mbingĩ, kaũ mwingĩ, nyie ndina time wa syĩndũ ta isu. Nĩtakwatĩanĩa kana mwenda atw'ĩke mũndũ wa kanyw'a ũtinda nenete kũũ kĩla saa. Nĩvindye na ndithũkũma. Nyie nĩngũvindya na ndithũkũma. Na eka nĩmũtavye, nyie ndi wa ũtelemw'a nĩ mũndũ kana kũthingithw'a nĩ mũndũ. Na nĩneena ũmwe ndwĩw'a komete vava, anaĩ ngũmbaũ. Ala me na idea ya kũka, na asu ngwĩw'a meũndia me nthĩnĩ wakwa amwe, na ala manokĩte kũya mbesa sya Masakũ. Kwoou ĩ Mũtuma, asu ũmbĩa nĩĩwa no ala makwa, Aĩ Ngai akamavathaa one by one, akamavetanga. God will stand with me because I know you have had my development. Nĩmwatavw'a development ĩla yĩ vava. Kũna 40 wards. Na ma MCA nĩ a their witness. Vai ward yĩna less than 30 projects. Nake Mwangangi nĩwendaa atongoi onthe mathũkũme vate ũseleke, ndawete kana ve amwe ma atongoi methĩĩtwe na mũtuo wa kũema ũthũkũma na ĩtina kũka ũsesenga ene nthĩ na ilovia. Yu mwana kana ũla nũ wĩna syĩndũ isu, tio mũmwĩsĩ? Ũla mũndũ wa ningĩ ano mwĩsĩ 200, eh? Na leso, eh? Na mũtu, si mnajua? Your Excellency, kĩndũ wokitĩie mũno wĩ mũnini wa mũsumbĩ, nũlilikana Maruba Dam? Governor here and African Development Bank wameanzisha mradi huko. Menza silanga nene ya Muwongoni. Lakini the same same person, huyo mtu ya unga, amegrab land yote, na mnajua. Since last week, since last week, huyu governor amenituma niende kwa wizara ya afya. Na tukaenda tukakaa chini huko, tukafanya mambo mzuri, mambo mzuri under the leadership of the minister na CEOs wako hapa. And then we are surprised. Your Excellency, it is good tujue haya mambo. Nũndũ ndũtonya kũya milioni 300 na woya ũyũko itũnenga milioni 10 tĩyũsakwana ya. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kũva Ngelani, kauntinĩ ya Masaku. Ĩseso ya kũthũima waĩlu wa maminista olote ma nzama nzaũ ya maminista nĩyaendeea kwa mũthenya wa kelĩ ũmũnthĩ, vala atano mavika mbee wa nzama ya mbunge ya ũthũimi kwĩtetea. Katĩ wa atano aa nĩ minista mwolote mũvĩanĩ wa ũĩmi Andrew Karanja, vamwe na Aden Duale, ũla ũnyuvĩtwe aũngamĩe mũvĩa wa mĩtitũ, vala ũthũkũmi wa mĩvĩa yoo nzamanĩ mbĩtu ya maminista weekĩwa kĩthiminĩ. Benjamin Mwaka na livoti ĩĩ. Andrew Karanja avikĩte mbee wa nzama ĩĩ kũtetea ũnyuvi wake ta minista mwolote mũvĩanĩ wa ũĩmi. Nĩwendeka kũtheesya ene nthĩ ũndũ mũvĩa ũũ ne kĩtina kĩnene nthĩnĩ wa ũkwati wa nthĩ ũkwaĩla, vamwe na kĩanda kya silikalĩ sya kaunti savalĩnĩ ĩno. I'm a firm believer in devolution. As I said earlier, if you want sustainable development of agriculture, the counties have to take their role seriously and they have to work. They have to work. There is no other way. And when you talk about functions being devolved, resources should then follow those functions so that then the county governments are able to work and not the money remaining here in the capital in Nairobi. Nĩwalasimĩka kũelesya mĩvango mĩlũmu ĩla ũkũtũmĩa kũsiĩĩa aĩmi na ene nthĩ mayũmĩa mokonĩ ma angangany'a, ta kĩlingisi kya oyu mĩtũkĩ kĩla kĩnakũsĩĩwe nthĩnĩ wa ũnyaĩĩkyo wa mbolea ĩte na lato, ĩla ĩnatiie aĩmi na makũlyo maingĩ. What is your net worth? My net worth is 214 million shillings. That you are worth 214 million. You are going into this sector. All those cartels are there, and they are willing to make you a billionaire within the next 3 years. Are you going to be able to resist, Bwana nominee? Will they make you a billionaire or you are a billionaire already? Whether I can resist, whether they will be able to make me a billionaire, one of my clear areas which I am saying is non-negotiable is that is issues to do with accountability and being able to stand for what is public good. I, Aden Bare Duale, do swear that the evidence. Nĩ ĩvindanĩ ya kũmũthũima Aden Duale, minista mwolote mũvĩanĩ wa mĩtitũ na maithyũlũlũko, vala kavilũ ĩũlũ wa ũthũkũmi wake mũvĩanĩ wa mũuo wa nthĩ na ita kasyoka kũmũvalũkĩla. Mbee nĩ kũkony'a ĩtambya ya maovisaa ma ita kũetwe andũnĩ kũtumany'a mũuo kumana na muutĩa wa maandamano ma mũika wa Gen Z. Now, unlike police that use tear gas canisters, batons, rubber bullets, water cannons, the military is known for live bullets, grenades, assault rifles, tankers and bombs. Now, what was the intention behind sending the military to the streets? For peace, public order, public safety, where the police are overwhelmed, Article 241(3)(b) kicks in. That day, The office of the Chief Justice and the Supreme Court as an institution was under threat, under attack. Parliament and the colleagues sitting here, if KDF did not come to assist the other security agents, God forbid, many members of parliament could have died, including our speaker. Parliament could have been burnt. I will not be that irresponsible as a minister of defense. I use the law. Duale nĩwendekathisye ĩũlũ wa kĩvindu kingĩ kĩla kĩthĩĩtwe kĩyumĩla ĩsesonĩ ya wosani wa makũlũtũ ma ita ĩvindanĩ yake ĩla ũnaĩ minista mũvĩanĩ ũno. One of my constituents was told that his testicles are not equal. That is why he's being dismissed or returned from the training camp. So I wanted to seek clarification from the CS to tell me what are the guidelines for one to be recruited. Next year, if such a person comes, he will not be recruited into the Kenya Defence Force. Mr. Speaker, Kenya Defence Forces recruitment is different from the recruitment of the police. There are many. The testicles that I want to go into is one of them. There are many, and the chairman of defense will agree. I think the whole code needs to be revised so that we do not have human rights abuses. Ĩngĩ nĩwendekathisye ĩsyĩtwa yake ĩũlũ wa ũĩthya wa ngamĩla mĩũndanĩ ya ene nthĩ Kyavinya kũya kaũndĩnĩ ya Kitui ĩvindanĩ ya mũnyao, vala ũkwĩsilw'a kwĩthĩwa towe mwene wa ngamĩla ino. Can Honorable Duale deny or acknowledge he has more than 100 camels in that area and that is also causing insecurity? The problem of insecurity and camels in Kitui is not something that started today. It is their cherry pick. It's every time they speak, they do that. So I can only speak for my camels. Of course. They're in Garissa. Talk about your Now, this is not a leader. This is just a person who sent me the message. I can even share with him. So I would like a clarification. When he says leaders from Machakos and Kitui are basically picking on him, it's important because I'm a leader from Machakos and I'm just reading a question. And starting with the leader of Wiper, all the way to all the leaders from that region, one after the other, and I can provide the clip. They have mentioned me that I am the cause of the conflict. Angĩ ala mavika mbee wa nzama ĩĩ nĩ Eric Muga Muriithi, ũla ũnyuvĩtwe kũlika mũvĩanĩ wa kĩw'ũ, Davis Chirchir wa mũvĩa wa malelũ, na Mwandu Margaret Nyambura Ndung'u wa mũvĩa wa mĩkũmũkanĩlye. Honorable members. Vilingi wa maũvoo kuma vaa kaũntĩnĩ ĩĩ ya Ilovi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Ndongoi sya kyama kya UDA kaũntĩnĩ ya Mombasa nĩsyakathĩĩa ũtongoi wa kyama kĩĩ kya UDA kwa kũmũsakũa Hassan Omar kũkwatĩĩa tawe mũandĩki mũnene kyamanĩ kĩu. Atongoi aa nĩmaweta kana mena mũĩkĩĩo Omar nũkũvikĩĩa kũtongoosya kyama kĩĩ kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte na kũmina ngusanĩsyo ila syĩthĩĩtwe vo kaũntĩnĩ ya Mombasa. Angelina Mose na maũvoo aa. Ndongoi ii sya isionĩ kyamanĩ kya UDA vaa kaũntĩnĩ ya Mombasa nĩsyakathĩĩa vanene ĩtambya ya kyama kĩĩ kũmũsakũa Hassan Omar ta mũandĩki mũnene wa kyama kĩĩ kya UDA, maweta kana ũtongoi wake nũvikĩĩe kũkĩlya vanene kyama kĩĩ. Leo ni siku ya furaha sana kwamba UDA tumepata new Secretary General ambaye ndiye ameanza kazi leo na tunatarajia kwamba ataendelea mpaka mwisho. Kitu ya pili, watu wengi hawajui kwamba UDA sasa iko na Secretary General military man. Mnajua ni jeshi, na majeshi ndio wanajua kupanga kazi. Anapanga kazi ikuwe sawasawa kabisa. Sasa hii tunakaa tukijivunia, saa ile Joho amekaa kwa baraza la mawaziri, Mheshimiwa Sarai pia ako pale kwa baraza la mawaziri. Na hii busara ambayo Mheshimiwa Rais amekuja nayo kuzawadi watu wa Mvita kwa sababu ya ile 44% hapa Mombasa. Mvita ndio ilikuwa number one katika zile kura za Mheshimiwa Rais. Na Rais ameonelea afadhali arudishe mkono hapa hapa Mvita ili tuweze kupanga hii nchi ya Kenya. Nĩmakũweta kana yu kyama kĩĩ nĩkĩkwĩthĩwa kyama kĩla kĩtongoetye ĩlembetanĩ ya kĩsoanĩ na isionĩ kĩvathũkany'o vaa nthĩ ya Kenya, nĩkwĩthĩwa nĩmakũmũkwata mbau Hassan Omar nĩ kana avikĩe kũkĩlya kyama kĩĩ kwa kũandĩkĩthya amemba aingĩ nĩ kana mwaka wa 2027 methĩwe maisinda ivĩla kĩvathũkany'o sya kĩũteti. Haijatokea since independence 1963 kupata Secretary General wa chama tawala kutoka hapa Pwani. Nyinyi wa Pwani, si ni jambo la kushukuru hili? Huyu rais anapenda Pwani. Huyu rais anapenda watu wa Mombasa. Kwa hivyo turegeshe wema kwa wema, tuhakikishe tunakuza hiki chama iwe mfano kutoka hapa Pwani, ili kaunti zengine zikopi mfano kutoka hapa Mombasa. Tunataka by 2026 UDA tuwe na 500 million registered UDA. SG wetu kwa sababu ya kumchagua, amemuona yeye ni mtu mwenye imani na chama, yeye ndio aliyojitolea kwa chama, yeye ndio ana uaminifu kwa chama, sio wale watu wengine ambao kwamba wanataka kuleta vurugu Kenya. Saa zote hata sisi Mombasa ni watu wa amani, watu wa ushirikiano. Mwingine anakuja kupigania kiti, tumemkaribisha kwa sitting room, anaingia kwa bedroom, anaanza kuleta fujo. Kwa hivyo asante sana, Mungu ambariki rais. Twafurahi sana, tumekumbukwa sisi wana Mvita, na Mvita ni Ulaya. Yote tisa kumi, UDA tutakuletea kura nyingi boss, 44%, hata usiwe na wasiwasi, tutazidisha kura zetu. Ona wĩ o vo, ngusanĩsyo ila syĩthĩĩtwe vo katĩ wa Hassan Omar na mũyumbe wa Nyali Mohamed Ali nĩsyooneka ĩtina wa amemba aa kũweta kana yu Mohamed Ali nde na vinya wa kũete ũaanĩko kyamanĩ kĩĩ vala vethĩĩtwe ve na mĩrengo kĩvathũkany'o vaa mũsyĩnĩ wa Mombasa, maweta kana yu nĩmakũũngama na Sarai. Ameenda akakaa, akapanga na waziri wake wa ndani, akaamua, akamwonyesha kwamba iwapo yeye anataka certificate ya 2027, atafute Sarai. Na mimi kitu naweza kumwambia, kama alikuwa na mbinu zozote za kutaka uongozi wa UDA, yeye ajue kwamba chama inapangwa na Sarai na Kenya nzima hivi sasa ni Sarai. Yeye tumemuondoa katika chama cha UDA. Saa hii hapa Mombasa hakuna tena cha jicho pevu ati yeye ni mtu wa UDA. Hatumtaki. Livoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Mũtongoi wa kyama kya Wiper, Stephen Kalonzo Musyoka, nĩwakathĩĩwa kwĩtha aũngamĩte na ĩvĩndĩ ya mũongo kũendeea kũkosoa silikalĩ ĩla yĩendete naĩ, ayendeka kũendeea kũtetea Akenya yĩla menda ũvinyĩĩwa nĩ silikalĩ. Waneenwa nĩ Isaac Wambua, ũla nĩ ndongoi ya amũika kuma kauntinĩ ya Makueni, ĩvindanĩ ya kyathĩ kĩmwe kya mathiko kĩla kyaendeea sokonĩ wa Makĩndũ, vala wenda ndongoi sya kĩũteti ikwatĩanĩe na Kalonzo kũendeea kũtetea Akenya mathũkũmwe kwa ũĩkĩĩku. Ken Mũlinge na livoti ĩĩ. Isaac Wambua, ũla nĩ ndongoi ya amũika kuma kauntinĩ ya Makueni, aneenea kyathĩnĩ kĩĩ kya mathiko kĩla kyaendeea mũsyĩnĩ wa Makĩndũ kauntinĩ ĩĩ. Nĩwenda ateti makwatĩanĩe kũtetea Akenya mateũleela nĩ kenda mathũkũmwe nĩ silikalĩ kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte. Oyu vala tũvikĩte nĩtwonie Raila nĩwendie in bed na serikali ũũtũtesa. Oyu serikali ĩno CS wa Treasury nĩ wa Raila, etawa John Mbadi. John ũnoosiwe atw'ĩka minister. Oparanya nĩwoosie atw'ĩka minister. Opiyo Wandayi nĩwoosiwe auma kĩvĩlanĩ kyake kya minority atw'ĩka minister. Lakini ithyĩ twĩ vaa na Akamba twĩasya kavaa Nzaluo. Na ĩtwene kana vyũ andũ aa onthe me mwondo woo. Tyo tũkũeleanwa? Kwoou ithyĩ ta Akamba nĩngũmũkũlya kwa ndaĩa, Kalonzo wa Musyoka ethe na mũsimamo ũsu endelee na kwĩtha naw'o. Ndakajoini serikali, ekala opposition. Na ĩpinga serikali ĩ mwiso vyũ. Nĩtũũmũsapoti, nĩtũkũandamana vala vatonyeka. Na ithyĩ ta jamii tũisapoti Kalonzo. Kavindanĩ kau, Isaac nĩwaweta kana ta amũika mayĩsa kũleela kũkĩlya wasya woo yĩla silikalĩ ĩkwenda kũthi ũtee na mawendi ma Akenya. Mũkakũlya alimũ aa mauma vaa nona maingĩvĩte ũu, capitation nĩyatililwe, ĩnengetwe mbesa nini. Oyuyu nyie nĩna graduatie university 2020, mwalimũ nĩwe waĩ preacher wa graduation yakwa, Eliud Kisilu. Tũnaĩvaa fees wa ngili 24, oyu vaa ve na asyai aingĩ vyũ kuma matukũ 26 mwai ũũ. Syana siũripoti ma universities kĩvathũkany'o Kenya. Fees nĩ ngili not less than 120 kwambata. Na nyie nĩnaĩvaa ngili 24 nginya nesa graduate. Ũneeni wa Isaac nĩwakathĩĩwa nĩ ndongoi ingĩ ila syĩvikĩte kyathĩnĩ kĩĩ kya mathiko ma Lydia Mũtheu Kisilu, ũla ũnatiiwe nĩ thayũ wake na ũkũũ wa myaka 96. Twĩ na haki ya kũandamana, tyo wĩ nĩngĩ? Kwoou maandamano maitũ nĩmananangiwe nĩ ing'ei syĩnookie syalikĩlĩĩla, na nyie na advise andũ nginya ala ma Makĩndũ, nũndũ twĩendaa ma mũuo mate ma kwananga syĩndũ. Tũekeleni vau. Kwoou nyie kĩla ndonya ũkũlya Mheshimiwa President William Ruto, ĩthukĩĩsye Gen Zs na millennials kĩla maendelee na ũneena. Na ithyĩ twaendeea ũu, twĩvika nane nane. Ketha maũndũ maitha manaandresiwa nesa, nĩtũũtembea na mũuo. Ve ũthũku andũ kũtembea na mũuo? O mũkwete o kĩtambaa na simũ, ve thĩna? Nĩtũũtembea na mũuo. Mũtongoi TV kuma Makĩndũ kauntinĩ ya Makueni, Nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Na ĩndĩ ndũkunĩkĩla ũtũmani ũmwe waku kwĩsĩla 23915, na mũndũ ũkwasya Kalonzo nĩataanĩsye na Raila nĩ kana Ũkamba ũmũnenge ndaĩa. Yasya etawa Anton Maingi kuma Tala. Nĩ mũvea nũndũ wa mawoni maku, endeea na ũtũma kwa 23915. Eka tũthambũe ũthyũmũa vanini, ĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange. Ndũkathi vaasa. Maisha nĩmatonya kũũvyũvĩa, ĩndĩ wĩ mũndũ wĩna akili, no nginya wĩthe wĩsĩ kwamba masinga. Nĩnĩsĩ ũthambya nyũmba, ngathambya ona ikoni, ngathambya ona wenda syana ithambye, no nĩtonya ũthambya ona ngũkũ, ona ng'ombe, ona masilia, kĩla kĩndũ kyonthe, ona naku wendeew'a, no nũthambye. Vai kĩndũ kĩthonokete kũtata na wĩndi wa kwĩyaĩlya maishanĩ. Kũthama kasilia kamwe, ũsu nĩw'o mwambĩĩo ũla mũseo. Nũtonya ona ta vate kĩndũ. Ĩsilia yĩĩ yĩvolea nĩmokaa makatuka masilia 10. Maũndũnĩ maku onthe, ĩkĩĩthya nũsongete na mbee, nũndũ vamwe vatũawa nĩ ĩvia. Ta ũsu waona ithi vandũ vate kĩndũ we. Mama ũsu endaa mbesa. By the way, na kapointi vau. Ikana nake kamũndie kaetha no jinga. Kamũndete kala kaũmbĩta mũndũ. Saa ingĩ mũndũ nũvĩtasya matambya maishanĩ na aivalũka, ĩndĩ kũsindwa kwa w'o nĩ kũendeea kwĩkala vala wavalũkĩla. Nĩkwĩa atĩĩ, kĩthetheesyo kĩ mũka, na vai ũtukũ ũtakyesa. Ũũ tiw'o ũthimbũ, ũũ tiw'o ũthimbũ. Yu kũu ĩ ninyoo nĩnĩkomie kũu ĩ, asyai makwa nĩndiũmathi ava, nake mama ĩwe wĩthwa aakanĩte. Kase tũmwĩsĩ nesa, nĩ mũsoli na nĩ kamũndũ ka mĩtũlyo na kwĩkyokya. Kase avikie vau ata? Twĩawa mbũi nzaũ ya yeneke. Kase nĩwonekie aivilany'a mbya na vavindw'a. Tũtambany'e na Kase, ĩtambya kwa ĩtambya kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Kambuni yitũ ya Rhino Mabati ĩvalũkĩtye thooa kũvalũkya kwa mavati maitũ onthe. Tanĩa ofa yitũ yĩ mwanya kuma factory ya mavati onthe ma tile profile ta Germania Tile, Jamii Tile, Espana Tile, Jamii Style, Box Jamii Tile, Corrugated na Roman Jamii Tile, Gauge 28 Mate, ala mathooa mo mavalũkĩte kuma silingi 820 nginya silingi 745 kwa mita 1, Gauge 30 Mate kwa silingi 680, oyu nĩ silingi 625 kwa mita, na Gauge 30 Glossy Box na Corrugated kũvalũka kuma kwa silingi 575, oyu nĩ 499. Wenda mbesa syaku iikae mana ta mbũi nzaũ, tũthokea ũmũnthĩ ũtanĩe ofa sitũ. O tondũ Mũkamba wĩsĩ ũĩ na ũmanyi wongelekaa na myaka, na nzaũ ngũũ yũkitaa na lelo maũndũnĩ ma ũkita. Vaa Rhino Mabati twĩthĩĩtwe tũiseũvya mavati kwa myaka mingĩ na tũyaaĩsa ũkũna syĩndũ naĩ. Tũthokee kwa industry yitũ ya Rhino Mabati ĩla yĩ Kitengela Town, lelũnĩ wa Namanga Road, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla nambanĩ ii, 0729 628 199 kana 0740 229 609 kwĩkĩa oda yaku. Ndũketĩkĩle kũvĩtwa nĩ ofa ĩno ya nusu mwaka. Rhino Mabati, mavati maitũ, tũsũvĩe sitũ. Rhino Mabati, do it best on top. Nĩnaũthokya ĩngĩ, tũendeeie na ũkũmanyĩthya. Ũla ũnaĩ mũtangaasi wĩ nguma Mercy Mawĩa kana Kamũetangi nĩwathũmũw'a mũsyĩ kwake kĩsionĩ kya Oljororok, kauntinĩ ya Nyandarua kwĩ ũmũnthĩ. Kyathĩ kĩĩ nĩkyaete vamwe makili ma ene nthĩ, aini, atongoi na atangaasi, vala Mercy wawetwa ta mũndũ ũnaĩ na ngoo nene na ũnaĩ mũtanu mũno. Mercy anatiiwe nĩ thayũ kuma matukũ 23 mwainĩ mũthelu wa mũonza, aendee kũkwata ũiiti sivitalĩnĩ ũmwe mũsyĩnĩ wa Ilovi. Mũandĩki witũ Lina Mũsangi nĩwavika mathikonĩ asu na atũmbanĩsya livoti ĩĩ. Nĩ kyathĩ kya kũmumasya mũtũtia Mercy Mawĩa kana Kamũetangi, ũla waĩ mũtangaasi wĩ nguma ĩlembetanĩ ya Ũkamba na mbeange. Kyathĩ kĩla kĩatwaĩĩswe twĩ sua kĩsionĩ kya Oljororok, kauntinĩ ya Nyandarua. Kumya ũkũsĩ wake, James Mwangi nĩ mũũme wake na ũla walilikanie ĩkomano ũndũ elĩ aa makomanie na ũkũno ũla wakwata kumana na kũtũtiwa nĩ mwendwa wake na ũla meĩtwaanĩte vandũ va myaka kauta na vala watia kana kamwe ka kelĩtu. I just don't know how I'm going to cope with this without you, Mercy, because I've only known to live according to your ways. I've spent all my adult life with you so far. But I know you are up there telling me to suck it all up and to be strong. I can even picture you saying that. I want to close this tribute with a feeling of defeat and submission to divine authority. I surrender that death has untimely done us apart, Mercy. But even in death, my love for you is undefeated. My promise to you is that our daughter, as always, will be in good hands. Fare thee well, Kamwetangi, kelĩtu ka Kitui na Nyahururu. Sincerely, your one and only husband under the sun, James Mwangi. Asyai make na ala meũsũĩtwe nĩ methoi namo nĩmaweta kana mũsyĩ ũũ ta wosya ĩlaa yoo ĩla mendete mũno, na vala masyaĩ mwana wa mbee mũsyĩnĩ kwoo. God gave us Mercy, and she has taken her. May his name be glorified. Atangaasi kuma isesenĩ kĩvathũkany'o mevo ma kĩsese kĩĩ kya Mũtongoi namo nĩmeyumĩlĩte kwa wingĩ kũnengane pole mũsyĩnĩ ũũ na kumasya ũmwe woo. Mwĩai nĩ mũseo mavinda onthe. Kwa masyĩtwa nĩtawa Star Kĩvĩsĩ kana Peter Mũtuse wa Maũnda kuma Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, twasyaa nĩsyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Mercy ndanesĩ mĩvaka ya isese. Mercy ndanesĩ wĩ wa, nĩ wa mbaitũ, nĩ wa Athiani, wĩ wa Mũtongoi, nĩ wa mũsyĩ. Mercy anatũkwatanasya ithyonthe. Mercy has left a big gap nthĩnĩ wa media. Twĩasya Ngai amũthyũmũsye vala wĩmanthĩie. For the first time, ĩtunĩ nĩkwetha na mũlaĩka mũndũ mũka. Asyai ma Mercy, mwĩĩvwa nĩ Ngai nũndũ wa ũsyaa mũlaĩka. Mwangi, utalipwa na Mungu sababu ya kukaa na malaika kwa kitanda. Life, life na mkazaa naye. Aini namo mainetiwe ĩtina na vala maũnengane ngethi syoo sya ũkiakisyo maweta ta ũũ. Mercy Mawĩa amekuwa amenisapoti sana. Alikuja akanipigia simu, nilikuwa na lodge kubwa, akakuja ya kusapotiwa. Wakati alikuja akaniambia, "Ndekee, kuna siku nitatafuta niongee na wewe, juu wewe ni mtoto yatima na mwenye huwa anakuongeleshanga tu ni Stella." Sasa wakati alikuja nilishangaa. Akakuja akaniambia twende kwa soko, tukaenda Kĩthimani, akanunua miwa. Wakati alinunua miwa akaniambia, "Chukua hii tafuna." Nikatafuna. After kutafuna, yeye akachukua yake akatafuna. Akaniambia, "Ndekee, hiyo miwa inaonja aje?" Nikamwambia, juu tulikuwa tunacheza kwake kama namwĩa, kĩwa kĩĩ kĩsamĩte mũkoo kathi kwoo. Ambĩa, "Ndekee, sasa hiyo naitaka maisha yako, sababu wewe umelala na shida. Nataka maisha yako ikuwe na tamu kama hiyo miwa." Kwa niaba ya waimbaji wa kike, for the sake of gender equality, and I just want to say that Mercy was a very, very good person, a mentor to many. She was a friend to everyone. Ndongoi kauta e vau ũla ũnaĩ minista mũveanĩ wa nzĩ nũmũ Mwandu Penina Malonzo nake nĩevikĩte kyathĩnĩ kĩĩ, MCAs kauta katĩ wa ndongoi ingĩ. Mercy Mawĩa nendete kĩla mũndũ w'onthe, ndanaĩ kĩlasi, na nashirikianaa na andũ onthe, andũ anini, ma mũika, na andũ anene. Na ĩndĩ twĩasya kĩkw'ũ kya Mercy nĩkĩtũkũnie mũno ta mbaĩ ya Mũkamba. Niwaambie wazazi wa Mercy, poleni sana ndugu zangu na wapenzi wa moyoni. Niliweza kupata ujumbe huu wa Mercy nikiwa Tanzania kupitia kwa auntie yake Mama Tosha, nimemwona mahali na vile vile nikaingia na nikatoka tena. We have come to bring our heartfelt condolences to the Mwangis na onthe ma Mbaitũ FM na anyanya ma Mercy. Mwĩai Yesũ namwĩanĩe mavinda onthe. Mercy anaĩ mũnyanya wakwa kwa vakuvĩ. Ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Na ĩndĩ ndeto isu nĩ sya w'o, nĩ kana Mercy anaĩ vata na kĩla mũndũ w'onthe, na we ndaneesĩ mĩvaka ya isese sya maũvoo, na ĩmũvea kwa Star Kĩvĩsĩ na ala angĩ nũndũ wa kũtũwakilisha ta Mũtongoi TV na Mũtongoi FM. Na ĩndĩ twasya Mercy nĩathyũmũe na mũuo. Vau twĩkĩla ngithĩo Vilingi wa Maũvoo mwendo wa saa 3:30. Nyie nĩtawa Robert Mũtukũ, nake Sharon Ndinda atwala maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Ĩthĩwa na wikendi ya kwaĩla na kĩwĩoo kĩseo. Tiwa nesa.